Kardom, monit aphai kom hai ke thurthere choklo, ma koson? Bok siang tat koklo. Asi ta ke clear so ta kali. Kobu mati mehai nangli ta ani vang male chibhong ret ke. Hello, oi, lam ningje dun are reri pulo ke. Inut ta party ke heno, ha, samuka party ke heno pu ningje reri pulo ke, oi. Party alam vang bi, oi, lang sok pon chok ke, idun lang le, yong sok pon chok. Lamai meeting ido jalim ne, adim ne nangthik ano. Oi, tini nangli ta lam po ong ra nangli lo. Mai le padu nang, nanglitum anta mo nanglang pon pu mati. Kalang. Varsai nanglong pu nanglitum ta. Mai le padu nang tini. Hai. Neliphan ke kaprek a-constituency amonit pu amatsi nangtoijui. Okay, nangli election khei ahut ta neli ke nangdun vek abang lo. Okay, program ebi adim ke pathik lo ma? Oh, hoko pathik thelang non amat. Konat lo poni ke? Kevarang poni ke. Oi, mari ho. Oi, oi, kala. Mari, mari ho. Oh, gabar, kopisi nang Basanti han ke pon rong an, pisi an si pon ni, kolo ni nangchingthum the. Oh, this lo klang non alo. Hemso kelong po. Han pen no mate. Lason ke keltang lo ik, an ik rino, nanglitum along chingbedun det. Non pen ke. Kaprek along chingbedun det.